Piaxelo? Che strana. L'ho fato mi. Davvero? Sì, sì. Un sasoleto corto. Sì. Quanto è? Sì. 2 metri? 8,40. 8,40? Sì. Allora io ho una nave. Vabbè. È più bello il tuo, eh. Che discorsi. Grazie. Ciao. Oe, premando!